Selamat pagi, melaporkan dari YouTube Palembang Update bahwa terjadi musibah kebakaran di rumah susun persis di simpang empat lampu merah radial. Posisi kebakaran di rumah di lantai 4. Kondisi api sudah mulai bisa dipadamkan. Terlihat ada empat mobil pemadam kebakaran yang terjun ke lokasi kebakaran. Kebakaran terjadi kisaran pukul 9 pagi. Kebakaran di rumah susun Simpang Pim. Amin, nah. Nah, tolong dibantu PBK, tindak lanjut.